Halo semuanya, buat semua teman-teman Jalan Kesembuhan Angga Praja Buana. Kali ini saya akan memberikan tips buat kalian semua yang mengalami keluhan untuk batuk. Ada beberapa titik. Batuk biasanya di titik ini dada. Satu. Biasanya kalian tarik seperti ini. Pakai lotion atau apapun, atau pakai krim otot yang sifatnya hangat lebih enak. Beberapa kali. Sini. Satu. Dan intinya, kalau orang Jawa bilangnya entong-entong. Artinya ini. Susah saya sih. Nah, saya pakai orang aja. Ini titik entong-entong namanya. Tapi pusat terminal penyakit. Tapi posisinya kalau duduk, dia harus seperti ini. Tangan satunya seperti ini, dinundukkan biar ini ketarik. Lihat, ini titiknya. Ini titiknya. Ini entong-entong namanya. Sakit kan? Ini enggak. Nah, jadi pas di ini, ya nih. Entong-entong. Pas di belikat ini, pas di bawahnya di sini. Ini paling pas nih. Ini. Kanan kiri. Ini. Kalau posisi dia seperti ini, dia nggak keluar titiknya. Memang kena juga, sakit juga. Cuma nggak sesakit tadi. Ini cenderung lebih empuk. Karena titiknya nggak keluar, nggak ketarik seperti ini. Ini. Emang sakit, tapi lebih ngepas lagi ketika tangan disopirkan. Kalian dundukkan. Nah, ini ketarik. Dan enak nih. Kalau jari kalian nggak kuat, bisa pakai jempol. Ini. Jadi bisa kalian coba di rumah untuk yang mengalami gangguan di batuk. Mudah-mudahan video ini juga bermanfaat dan keluhan kalian bisa berkurang dan mudah-mudahan bisa diberikan